Dulu waktu masih kerja, maaf nih, masih kerja bangunan dulu. Aku dulu kerja bangunan. Nah, itu masih ngenek sama tukang saya bilangin, coba dulu kamu tuh sekolah, kuliah ya kan, biar bisa kerja sambil duduk nyantai ya kan. Nggak kayak ini, angkat-angkat bata, aduk semen gitu. Ternyata ucapan tukang saya itu jadi kenyataan. Sekarang aku bisa jadi operator, jadi kerjanya sambil duduk.